Abagusii twanchaine, monto taiyo orabe tayari korama omogusii, ekiagera abagusii tore amo, tari bo? Lakini ekero tore eserekari goika tokore emeremo na eserekari. Bono nabasoroire, naende nabasabire iga, ekero osoro ara, imoroche ara amo ne whip, abogoretie ebinto ebinge aria Nairobi. Naende ontebirie ng'a baba inche tobwaterane na eserekari eye toire ebinto ka. Totige osoro bweka nchera. Eserekari eye mwachorete inwe osoro, inche narenge oo. Lakini ekero nasoa ime, nanyorire ebwate ebinto ekoretera abanto ebiya ebiya. Tindi koyetiga, noo tokobera toretere abanto baito iga ebinto ebiya gaki. Igo mbuya mono, tuambie Faruku akienda, Faruku akirudi, aambie president, sisi kama watu wa Nyamache hatuna shida, tunapenda president wetu, aplan akuja atuletee maendeleo hapa, si ndio? Asanti, Mungu aendelee kuwabariki. Osoro, Osoro, Osoro. Amanye nere otobwate naende amake sure twaye twareterwe amagenderero buna amagenderero are chinsemo, lakini tari omachie ase omomura oyo buna momoroche iga. Emeremo agokora nemiya, nere tiga tomobwatesie, erinde nario ebinto ebi biracha. Mbuya mono, Nyasae.